Kupleshibuni PYPY bapeja kaning ka khubor kapdem takasngi ka Santrik Naiwing Arhajar Rapau Hakapor Prabaje Men Step Dekendiat ngini prai shaka jingnya vote but ka jingnya kun election president hapo kari United States of America Haktai ka jingnya kun uno napdeng kitai ki arngut ki bayo nengkong niya ka arspa nyapau electoral votes kinyo banlong kum presiden jangka United States of America. Hapadeng kita ki arngut presiden Donald Trump ubadai bat ubayeng napo ka parti Republican Party Persya ya Joe Biden ubayeng napo ka Democratic Party. Hakane ka jingya kun Donald Trump ulayo aspa kat sabut naka aspa nyapau kadba Joe Biden ulayo kumba aspa henrup sau naka aspa nyapau diladangi pej katkum kanika result kabami napdeng kini ki arngut Joe Biden ulatam yo presiden Donald Trump kumba sanpo electoral vote udon kam stang henru electoral vote banjob ban simtino yakakam jinglong presiden jongkari United States of America habangi pai pat syakinong karsyan jong presiden Donald Trump Lese kila dab da ka jingis ngosi ka bakraw ka bamla ongshu Henry habangi pai pat syakinong kersyan jong Joe Biden uban salong presiden jong ka United States of America katno kidas ngau kemen bat kidas ngau hun mensim habaki yoi yala ujong unong mikmat umban salong sien kum presiden jong ka United States of America Henry haganu kanu ka jingyale ka judon baik ka jingrem bat ka jingjob napdeng kini ki arngut Joe Biden ulayo yakavot kumba hinyo kurur khat khandai lak henrupsan hajar sanspa prapuar kadba presiden Donald Trump ulayo henru kurur prapsan lak sab khandai hajar praspa arpendru baro kinong tebut yo presiden Donald Trump dihapangi pai katkum kani ka jingyo vote ka jongki Joe Biden uyo kumba sanpo 0.1% naka shispa kadba presiden Donald Trump uyo 10% naka shispa tikatkum kani ka result Joe Biden ulatam yo presiden Donald Trump bat udon kam stang henry electoral vote banyo yaka arspa nyopo banlong kum presiden jangkari United States of America tangkine kublai shibun